Dak, jangan. Neng lamo sajo ko, pek di pambali Fortuner. Agak lagi lah bali dari apak ni, tak makan sorang ai. Saba lah lu. Tanang ajo lah, lah dalam ah, nah. Saba lu ko, lagian gua pasti bagi apaan ko. Eh, leh ka iyo dah, leh pasti empuer ang. Pasti nah, lah dalam nah. Alah, oke, oke, gampang ni. Pak. Nah. Ah, sudah namonyo nah. Lah sudah, Angku Jan. Lah. Liang sabe numpuak jawi deh. Eh, tanang lah, Pak. Lah beres abek awak nah, lah. Mantap. Ah, minum eh, Pak. Alah, lah, lah konyang eh, lah pono minum eh. Ni dak situ yang bawa, ni lang alia dompet tanah. Eh, kalau masalah alia lah sudah, nah, alia jauah-jauah ke, Pak. Kena. Lai aman dompet jawi deh, dang. Boko ilang jawi wak deh, woh. Payah mancari nah, Mang. Oh, lah tanang lah, Pak. Jan risau, Pak, leh. Koh, apo kah? Hah? Pitih alia jawi. Pitih alia jawi baapo ah? Pitih alia jawi. Di, ang jua jawi deh. Joleh tu dak jawi awak deh, nak, dak jawi awak dah. Bilo lo apak angko mambali jawi, dak ka taboli jawi dak apak ang, joleh jawi uang bentang nak ang jua. Ang jua, atu cek den, badan nan bagodangan, yo kapalo nan godangan. Iyolah, Pak. Mandi, mandi elok tu.